Bence barışmayacak olsa gelmezdi babam, biliyor musun? Çabuk geçer sinir. Saman alevi gibidir onun öfkesi. Öyle uzun sürmez. Pamuk yüreklidir. Her şeyin bir anda çözülmesini ummayın ne de bence. Yani hayal kırıklığına uğrama diye söylüyorum. Sonuç ne olursa olsun bana haber ver ama olur mu? Sen gelmiyor musun? Yani bence benim yanınızda olmam doğru değil. Bir de baban fena şamar atıyor ya. Hoş geldin toprağım. Birazdan foyan ortaya çıkacak. Seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. Görüşürüz. Baba. Bir şey mi oldu? Evleneceğin adamı gör. Şimdi söyle bakalım bana, haklı mıyım, haksız mıyım? Az mı söylemişim, çok mu söylemişim ha? Toprak denilen adam, eski sevgilisi, Ece miydi, her ne karın ağrısıysa işte, onun kız kardeşiyle aldatmış onu. Şimdi bu aynısını sana da yaparsa ne olacak, ha? Eğer böyle bir şey sana yaparsa ben ne yapacağım? Aç. Kapıyı aç. Toprak, kapıyı aç. Canım. Gerçek mi? Bunlar ne ya? Gerçek mi diyorum sana? Deniz'le ne alakam olabilir ya benim? Ya ne gülüyorsun ya? Soruma cevap versene. Gerçek mi değil mi? Ya elbette ki değil. Tabii ki de değil. Deniz benim kardeşim gibiydi be. Tamam. Ben halledeceğim. Gonca. Sakın peşimden gelme. Benim meselem.